Hoy, hoy, hoy. Gusto ko i-correct ha. Nga kami, dili mi askal. Aspin mi, asong Pinoy mi. Pero, proud kay mi nga asong Pinoy mi. Kay, purebred ng Japon mi. May ningon sa askal mi. Ang askal din ni, asong kalsada. So, kung sa pay breed, basta naan siya sa kalsada, pag-alagala, man siya askal, asong kalsada. So, loud and clear ha, nakasabot ha, klaro ha. So, dili mi askal, kundi aspin mi. Kami, bright food mi. Napo mi braid, oy, aspin. Among braid na mo, aspin. Ha, aspin, klaro, aspin. Among braid, aspin. So, mana siya, aspin mi, dili mi askal. So, sa mga tao si panaway, kay mga asong kalsada rami, asong Pinoy rami, Bisaya, may di Bisaya, oy, aspin mi. Kamu po, nanaway po mo, mura po mo dili taong Pinoy, sa may braid ninyo, nga Pinoy man Japon mo, Bisaya man Japon mo, Pinoy man Japon mo.